Ekta toh chuli gira laga, ekta toh chuli lamba hobo karne ase, enaka ase. Aro etu ase koile toh chuli kata la ase de, etu bi anishe de. Sabi. Etu bi ase. Etu bi order thakishe. Aro moi karne bi loi kena ase. Etu la company bishi bhal ase koina na. Aro size toh thik lage he. Ena ase de. Bishi bhal ase. Aro etu la bitor te ki ki ase koile toh, etu khan thakibo de. Moi toh najane, etu toh mota manu khan he janibo. Oh, etu bi. Etu la toh ki ki saman hoile bi copy no, first copy nohoi kena original khan pai na. Etu karne moi bi eman khushi para ane. Aro etu ase koile etu bi perfume ase de. Sabi. Etu khan ase. Olop khuli kena dikhai dibo na he. Ena ase de, mas center te. De, aro smell toh bishi bhal ase. Moi kondai kena anishe. Etu bi ase perfume. Aro etu bi ase perfume de. Etu khan bi sob perfume ase. Aro etu khan bi ase de. Etu khan sob perfume ase. Etu khan bi sob perfume. Etu khan bi eman sabi de, eman standard. Etu khan bi perfume ase. Moi khuli na dikhai dibo, sabi he. Na he. Smell toh bishi bhal ase. Apni khan kunba, apni khan la friend khan gift dibo mon thakishe koile na, friends, family khan, etu khan dibo pare de. Valentine's Day te especially. Aro etu khan bi ase. Etu khan toh sob perfume ase de. Etu bi perfume ase. Aro dikhai dibo, etu toh moi khuli kena. Sabi toh, cover bi enaka sundor he. Enaka sundor de. Ki la company ase apni khan sabi. Bishi bhal ase smell toh na. Bishi hard enaka nohoi kena na, bishi bhal ase. Moi khushi pa la hisab de ane, moi khan toh, apni khan toh khushi pabo na nai. Etu bi ase, etu bi perfume. Aro etu bi perfume ase. Aro etu bi perfume ase, etu duita ase. Sabi, moi etu khan toh first time ani ase de. Bishi bhal ase koa para, moi bi try kuru na, bitor te toh ena thakibo he. Etu ase ekta na. Ekta toh etu ase, eman standard sabi toh he. Aro reasonable ase de, price toh de. Etu ase. Aro etu toh black te ase, same te ase. Ena ase. Alag alag ase, smell toh na. Etu ase de. Apni khan lagile toh moi ke jaldi DM kuribi de, moi ke na. Aro etu bi ase. Etu ki karne loishe koile toh, mota kura karne anishe de, moi etia sande de, gari khan aro seat khan na. Etu khan sapa kuribo karne ase. Apni khan lagile toh next time ani dibo, order kuri moi ke. Aro etu bi bishi important ase. Kapra khan letera khan thake na, kudi kudi na, etu khan remove kuribo karne ase. Moi etu bi ani kena ase de. Apni khan khushi paile toh phat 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 kam kuribo limite na. Ena ase. Sabi, ena ekta trolley te eman saman sabi de. Ena hoina, eman bhal para sizing kurina, ena moikhan toh ki ase koile toh, ena misha mishi thalishe koile toh, duita bag bi olai jabo, etu karne na, eman bhal para sizing kurina le de. Aro etu ase koile toh watermelon laga soap ase de, etu bi de. Etu bi sabon ase. Per piece bi pai jabo, aro set loile bi etu bi pai jabo, etu khan bi. Moi toh eku nai, set nahoile bi moi toh piece piece hoile bi de. Aro etu ase koile toh bacha la tiffin ase de. Khuli kena dikhai dibo. Etu ki la color te ase koile toh, etu ase green te ase de. Moi khuli kena dikhai dibo de. Etu bi ase, pink color te ase. Sob seal pack ase, etu toh ekta bi khula nai. Aro etu ase koile toh blue te ase. Moi ekta etu khuli kena dikhai dibo de, pink color te de. Ini maiki manu ase toh. Kunba toh bitor te kina thakibo na, enaka bi bhabna kure na. Toh, moi khuli kena dikhai dibo de. Etu ase bahar la toh, bitor te ekta thakibo, aro bahar te ekta na, ekta thakibo. Toh, etu khuli kena dikhai dibo de. Ena la type te thakibo de. Dangor ena toh nohoi, khali bacha khan karne ase tiffin. Toh ase. Toh, enaka thakibo de, sabi. Etu ase. Aro etu toh ase koile toh din bhor gorom kuri kena bohe koi de. Etu ase bitor te enaka seal ase. Aro etu ase koile toh ini alu fry sabji na etu khan thali kena pathabo pare. Ena la type te ase de. Toh ena hobo de he. Ena ase de koile etu bi janai di ase. Pink te tu ase, green te pai jabo, aro blue te bi ase de. Ase. Aro etu ki ase koile toh keratin la ase, hair serum de, hair serum ase etu bi bishi bhal ase koishe, chuli bishi smooth thake koishe de, etu khan bi ani kena ase de apni khan lagise koile na. Aro etu ase koile toh ekjon manu koi thakishe de, etu anibi koina, etu khan bi pai jabo. Aro etu bi kunba toh pregnant kura time te scratch mark hoi jai na, etu khan la ase, etu ase yate sabi. Eni scratch mark thaki kena eman letera thake na kunba toh na, etu khan karne cream ase de etu bi de. Aro etu bi ki la ase koile toh, etu toh kunba slim kuribole mon jai ase, aro dawai bi khabole mon nai, green tea bi khabole mon nai ase koile toh tai khan karne bishi bhal ase. Etu ase koile toh cream ekta ulai kena ase. Etu khan toh massage kuri kena olop moi khan exercise kuribole laga na. Yate na sob di kena ase. Etu khan la bi ulaise. Toh etu khan bi ani kena ase koina etu bi janai di ase. Etu khan toh notun ase. Etu bi notun ase. Etu bi notun ase de. New ula la ase toh. Etu aro ekta etu ase. Chuli grow kura la na. Nai. Etu ase. Chuli nai koile toh etu halile toh ulai jabo ase. Etu khan toh sob notun ase. Aro shampoo na moi yate dikhai dise. Etu khan toh, etu khan laga saman toh sob notun ase de. Toh moi bi try kuribo koina ekta duita, ekta duita eneka ani kena ase. Aro etu ase koile toh hair dryer ase de, bishi bhal ase. Moi khuli kena bi dikhai dibo paribo. Etu la toh eman bhal ase. Moi bi eman khushi paise de. Etu ase ekjon manu para moi ke order kura la ase. Like, ki ase koile toh etu la saman khan toh moi khan bi extra toh na anibole napare. Toh etu ase, bishi bhal ase. Tai bhal wala anibi koa karne moi bi para tak bisarise. Toh ekdam bhal wala. Etu ase koile toh eman dangor eneka bi nohoi de. Aro heavy bi bishi heavy ase de. Sabi toh. Aro roshi bi kiman dangor ase najane, bishi mosto ase etu. Etu ase koile toh 5 hours continue cholaile bi eku nohobo koa la ase de, tai khan koa toh na. Toh moi bi acha thik ase koina, yate sob off, on, slow, hot na, normal, etu khan sob yate ase de. Ena moi etu ani dise de, tai karne de, apni la order toh anise, apni khan anytime ahi kena lobo paribo de, koina etu bi apni khan logote janai di ase de. Etu already order ase de, etu toh already loise na. Etu ase. Toh customer la order hisab te moi etu khan ane, saman khan toh bishi bhag na ase de. Toh etu la toh khatam. Etia toh etu wala na, etu wala te jai jabo de. Sabi, guys. Enaka ane moi khan toh saman toh upai nai na. Aro etu ase koile etu bi sabun ase de. Moi ekta cream anishe na etu la na, anti acne la. Etu ase koile toh sabun ase, ekta la toh cream thakishe. Toh, yate thakibo. Etu ase koile toh cream ase. Etu la toh anti acne soap ase de. Enaka ase. Aro etu toh Snail la ase. Kunba ekjon manu para moi ke koi thakishe, etu wrinkles na, specially wrinkles karne ase koina. Toh tai karne anishe moi, etu ase ekta, yate ase sabun na, ena ase thobo. Toh etu ase koile toh wrinkles thake na, moi khan age toh bishi hoishe koile toh ene wrinkles hoi jai na, eku thake sake nathakile, etu khan karne ase de. Toh etu ani kena ase. Etu bi moi ke contact korile bi kuribi, aro anytime ahi kena lobi de koina etu bi information di ase de. Order kura manu khan karne moi koi dia la ase. Etu bi ekta Snail la whitening cream ase de. Etu bi already order ase. Moi eman ania nai, aro tate la bi stock eman thaka nai this time toh. Toh etu bi ekta ani kena ase. Aro etu ase koile toh ase. Etu khan ase. Etu rice laga na, sesame laga serum ase de, whitening serum na. Etu khan bi available thakibo. Apni khan offline, online, apni khan moi ke DM kuribi de. Etu khan ase de. Etu la toh bishi bhal ase koishe. Etu la manu khan koa toh na. Etu khan ase. Etu bi ase. Etu arm, neck khan na whitening karne ase etu bi. Aro etu bi face wash ase de. Rice laga de. Aro etu ase koile toh rice laga soap ase etu bi. Enaka thakibo 12 piece na. Single bi pai jabo. Aro etia toh moi khan toh winter toh ja ase, hoile bi hawa mara la season bi ahi ase na. So etu khan ase Baba ya lotion de. Etu bi ase, etu bi pai jabo. Aro apni khan chutu lage koile toh chutu bi enaka pai jabo de. Na, flavor toh alag alag ase, olop na difference difference apni khan sabi. To etu khan bi pai jabo. Etu la bi pai jabo de. Etu la toh bishi bhal ase koishe. Moi first first te bi anishe. Na hoina this time bi ani kena ase. Etu ase koile toh 600 ml la ase de. Kunba toh chutu lage, kunba toh dangor lage na, etu la hisab te moi chutu dangor enaka ani kena ase. Aro etu ase koile toh shampoo ase de. Bishi bhal ase koishe etu bi. Toh moi etu bi ani kena ase. 550 ml laga ase. Aro etu bi shampoo ase de. Etu ase koile toh two in one la ase de. Toh etu bi moi try kuribo koina ani kena ase etu khan la bi. Toh etu khan ase aji moi la cosmetic khan toh. Ena hoina sabi ena ase. Pai nai na. Etu khan la brush khan bi pai jabo de. Handle de na, with handle de pai jabo. This time toh plain toh thaka nai, toh handle thakishe, moi etu la anishe. Color toh yellow pabo, pink pabo, aro white na, ena ase de. Etu khan bi pai jabo apni khan. Aro etu ase koile toh, etu bi whitening la ase de. Green tea la na, acne la ase, pimples thaka khan karne na, aro whitening bi ase, etu khan bi pai jabo. Aro etu na ase, color toh enaka alag alag ase, season ahi ase etu toh. Aro etu ase potato peeler na, potato cutter ase, etu la bi pai jabo. Moi age te laga te toh dikhai dishe na, enaka ase color toh, etu duita pai jabo de. Etu medium te ase, bishi bhal ase, comfortable ase moi khan chola bole na, etu khan bi ase. Aro etu la sunscreen de, etu bishi bhal ase de. Na hoina moi khan toh sunscreen toh hodai cholai thake na, bahar te jai thakibo na hoina na, ghor te bi cholai moi khan toh ki ase koile toh sunscreen toh bishi lage moi khan la skin karne na, toh etu khan bi moi ani kena ase. Aro etu ase koile toh etu bi sunscreen ase de, sunscreen ase, bishi bhal ase. Aro etu ase koile toh moi last time bi bisarishe, hoile bi pa nai, two in one laga ase, mascara thakibo aro eyebrow la thakibo de, ena hoina sabi brown color te hobo. Apni khan interest thakishe koile toh moi ke DM kuribi de. Etu khan ani kena ase de, etu khan ase de. Ena hoina cosmetic laga toh eman he hobo na ki. Bi hobo. Aro etu khan la toh kitchen la ase. Etu khan bi dikhai dibo. Video toh olop lamba hobo, hoile bi apni khan morom para patient kurina sai dibi de. Ki ase koile toh apni khan sai kena khushi paishe koile toh screenshot kurina moi ke pathai dibi WhatsApp te hoile bi na. Aro call hoile bi kuribi. Etu la hisab te moi apni khan ani dibo de, koina etu bi janai di ase. To sabi toh he, duita trolley para enaka ase de. Upai nai na, aya. Sabi toh he. Aro etu dikhai dibo de. Moi etu khan bi anishe de. This time tu na. Etu bi etu khan toh bikha bole dangor nohoi, moi khan khabole karne anishe. Apni khan lagile toh moi next time ani dibo, alag alag flavor pa ase. Etu bi anishe. Aro etu bi ani kena ase de. Etu khan bi ase. Etu khan toh eman ania nai moi toh na. Jaga bishi loa karne. Etu khan bi ase de, koina etu dikhai di ase. Aro etu ki ase koile toh moi first etu dikhai dibo de. Etu ase koile toh spoon ase de, sabi toh he. Eman bhal de, soup khan khabole na. Etu bi ase, aro etu toh ase koile toh lamba wala de ase de. Enaka moi khan bi eman care para ania toh he. Etu notun ase de. Etu khan bi ani kena ase. Aro etu ki ase koile toh flask ase de. Flask khan bi apni khan la budget la hisab te order kuribo pare de. Etu ase koile toh 24 hours ena gorom thakibole na. Etu bishi bhal ase, moi khuli na dikhai dibo. Etu liter toh ase koile toh 2 liter la ase de, 2 liter la ase. Moi khan etu khan toh bishi kam ase. Ghor te ekla nohoi kena moi khan hospital te ja time te, na kote kote ja time te kam ahe. Toh etu ase ekta, aro etu bi ekta ase. Etu bi bishi bhal ase de. Etu bi, etu lai olop mosto ase, mosto tu na. Etu ase koile toh 2.5 liter la ase de. Etu ase koile toh travel spot likhi kena ase yate na. Etu bi bishi gorom thake ena koise. Aro etu bhitor te steel laga ase. Ekta toh bhanga laga bi thake na, moi etu laga toh nane. Etu ase sabi na, eman standard he sabi, handle bi he. Ena ase de. Apni khan bi lagile pai jabo de. Etu ase. Ena hobo e. Na, bhitor te toh. Apni khan lagile toh, chutu hobi, dangor hobi, anything na, cosmetic para loi kena kitchen stuff, sob pai jabo de. Etu ase. Eman bhal ase etu bi. Moi khan toh bishi bhag winter te cholai thake na, hoile bi pani gorom toh hodai moi khan lagi thake. Etu ase, koina etu bi dikhai di ase apni khan ke. Ase. Aru etu ase koile toh ki hobo sabo. Egg tray ase de etu de. Egg tray ase. Aru etu medium de ase de. Folding nai. Ase de. Moi bi etia toh etu khan loina rakhibo. Moi etu tiffin de na box de thali thake, etu la toh sabi toh separate ase na, eman bhal ase. Eman khushi pai kena anishe. Etu la de three piece ase, etu dangor la de two piece ase. Apni khan interest thakile moike pat DM kuribi de. Etu toh kun bi order kura la nai, moi khushi pa karne moi ana la ase. Koa nishina bishi ani bole bhanga bhangi hoile toh na bishi diktar hoi jabo, etu karne eman care kura anishe de. Etu five piece de. Eman ase de. Aro yate ase koile toh dekchi ase. Aro etu ki ase koile etu bi dikhai dibo. Etu bi ekjon order ase de. Moi bishi bhag toh order he ane na, extra toh eman nane. Etu bi eman care kurina anishe de, moi dikhai dibo de. Toh etu ase de, guys de. Etu khan toh moi order nohoile toh nane de. Bishi bhal ase na, bishi standard. Etu khan stand bi pai jabo enaka na he. Etu ase de. Six, six piece ase. Fork spoon bi six ase. Chotu wala, dangor wala, aro knife bi six na, six, six piece ase de. Enaka pai jabo de. Mild scrubber ase. Moi khan Vim khan etu khan use kuri na, etu khan de dhulabole toh bishi bhal ase de. Etu bi ani kena ase, duita he. Khali duita ase de. First time ani ase. Lagile kobi de. Aro etu bi ani kena ase de, jorbi na he. Kunba khan toh order bi thakishe, aro extra bi ase. Apni khan lagile moike pat pat kobi de he. Etu ase de. Bishi toh ania nai. Toh first come first hobo de, etu la toh na. Jorbi toh. Moi etu dikhai dibo de. Etu duita ki ase koile toh, etu bi manu la order ase. Morom pura moike phone kuribi de. Etu ase de. Hot case na rice laga ase de. Dangor size nohoi. Etu ase ekta. Aro etu bi ekta ase de. Etu khan bi anishe de, guys na. Moi khuli kena dikhai dibo de. Etu ki laga ase na. Apni khan bi sabole mon thakibo toh. Etu para khuli kena dikhai dibo de. Etu eman care kurina anishe de moi de. Especially etu khan na, etu toh cup ase hoile bi, kina la design, kina la type te ase koile toh, moi ete dikhai dibo de. Sabi, six piece ekla ase, one, two, three, four, five, six na he. Sabi, guys, apni khan toh khushi paishe na, banai moi eman khushi paishe de. Color bi na nude ase, aro bhitor te white na. Aro size toh bishi bhal ase de, cha khabole karne bi bishi bhal ase de. Bishi dangor size bi eman nalage na moikhan na, aro dhuribole bi handle bi eman free ase. Kunba toh ete toh cup chutu chutu hoi kena, eman chutu chutu enakai dhuribole thake na, hoile bi etu la toh sabi toh he. Tinta fingers bi ja ase. Ena ase. Eman khushi paishe moi toh. Apni khan interest thakishe koile toh moike DM kuribi de. Aro etu khan la dekha kene moi ekbar etu dikhai dibo de. Etu ase mekhela. Etu bi eman ania nai, kunba order kuri thakishe, etu karne moi time bi nai na, moi khan shopping kuribole. Toh pat pat moi one, two, three, four piece ekla anishe de. Last time bi anishe, etu khan sob khotom hoi kena moi lagai kena bi dikhai dibo he. Etu khan toh pure cotton ase de. Rough bi kuribo pare, fair bi kuribo pare. Ekdam fair na kuribo napare, hoile bi like moikhan colony te church ena moikhan service ena prayer meeting na etu time te bi lagabo pare de he. Moi bi eman bhal para lagabo napare, hoile bi eni lagai kena dikhai dibo. Ena ase. Na? Mekhela lagabole napara khan toh etu lace thake na, etu karne bishi bhal ase, especially na he. Ena ase de. Ena ase, bishi phale toh. Etu nishina ekta color tu thakibo. Aro ekta color tu etu ase. Etu thakibo ekta maroon te. Aro ekta toh, etu bi green te ase, hoile bi print toh bishi alag ase de. Ena ase. Jodi apni khan etu khushi napai koile na, etu lace toh, etu olabo pare de. Aro size toh bishi dangor ase. Aro phata bi nohoi, lotha bi enaka thik ase, moikhan la length hisab te na. Aro etu ekta ase de he. Etu khan toh lagai le toh bishi bhal dikhe na, moikhan enaka sob te saishe koile toh eman bhal nalagibo bi pare, hoile bi ekta uthai kena eni moikhan try kurishe koile toh bhal ase. Toh etu ase de, koina etu khan bi dikhai di ase, aro lagai kena bi dikhai di ase de. Toh mekhela toh etu he ase. Toh apni khan interest thakile moike DM kuribi, aro koa manu khan bi etu khan bi ani kena ase de, koina etu dikhai di ase de. Aro etu ki ase koile toh, etu bi rice cooker ase, moi khulina dikhai dibo de, etu la agote. Ki ase koile toh, heater la toh kina la type thakibo na, enaka bi koi thake na manu khan na. Toh, moi khuli kena dikhai dibo. 5 liter la ase. Etu bi manu la order thakishe. Etu apni khan lagile next time ani dibo pare na. Moi bi ekta dhura ase de, etu la toh bishi bhal ase de. Aro etu toh 5 liter ase, 5 liter. Moi la ghor te thaka toh white color thakishe. Aro tai toh white toh eman khushi napai koa karne moi etu la ani dishe. Bishi standard color ase, na hoina Sharp la company te ase de. Toh etu hobo he, sabi toh. Heater la toh enaka ase. Ki ki thakibo koile toh, ekta cup thakibo, spoon ekta thakibo. Aro eman bhal ase sabi. Etu la toh na, bishi mosto ase de. Enaka ase. Aro dikhai di ase. Aro moi koa nishina etu khan bi same enaka ase. Rushi toh na, ena la type te ase sabi. Etu khata ase na. Aro bi lamba kuribo mon thakile toh enaka na. Moi khan la kiman lamba lage etu la hisab te. Aro etu kunba toh bhabi thakibo na, jana manu khan jane etu kinaka aro halibo ena na. Toh apni khan easy ase. Ena ek pa ena tanibi. Aro tai nijor enaka nai. Enaka, enaka, enaka hoi jabo de. Toh moi khan karne bi bishi easy ase de. Toh etu ase ekta rice cooker. Toh khuli kena dikhai dibo, etu ki ase koile toh. Eman bhal pa ase this time toh de. Sabi guys. Eman bhal ase na. Etu ase koile toh moi karne ania la ase de, etu bi apni khan bi dikhai di ase. Ketia apni khan lagile toh next time order kuribo karne na. Size toh enaka ase. Bacha khan karne moi sabji banabo karne na. Etu ase ekta. Aro etu bi ekta ase de he. Sabi bishi deri hoa bishi de pa ase etu la toh. Aro etu khan toh bishi mosto ase de. Aro heavy bi olop heavy ase. Aro enaka ase de. Etu khan toh sob moi karne loa la ase de. Etu bi apni khan bi dikhai dibo ekbar na. Aro etu bi ekta ase, sabi toh he. Design khan sabi na. Etu bi sabi toh. 1 kg adha enaka toh jabo. Enaka ase de. Sabi. Kina lagise apni khan? Moike comment kuribi de. Etu khan la. Etu khan la. Etu ase enaka he. Aro pai na, yate toh bohi kena he dikhai dibo. Etu ase koile toh, etu toh order ase de, ekjon manu la ase de. Moi dikhai dibo e. Oh my God. Bishi bhari ase. Etu ase, takan khan la. Etu ase de. Apni khan ki thake already. Moi ani thake na, every time. Etu ase. Pasta la set ase etu bi. Etu first wala toh etu ase de. Moi maika opor te dikhai dibo de na na. Etu ase first wala. Etu ase first wala toh etu ase de. Etu ase first. Second na, second etu khan la toh yate ase, moi thala nai he. Ena thalibo he. Second, etu piche te third na, third, fourth, five. Enaka ase de. Apni khan lagile toh anytime apni khan pai jabo de. Etu ase de, pasta set ase na, etu la toh na he. Moi enaka dikhai di ase de, guys. Etu bi ekjon la order ase. Toh apni laga order bi anishe de, koina etu bi apni khan koi di ase. Anytime ahi kena lobo paribo. Toh etu ase de, pasta set na. Aro etu ki ase koile toh moi giveaway karne anishe de, etu de moi order kurina ase koina na. Toh etu ase, sobse dangor la etu ase, 5 liter. Aro second toh etu ase, 4 liter. Etu bi bishi bhal ase size toh. Aro third wala toh etu ase. Moi maika nakhuli na dikhai di ase. Ena hobo de. Ena hobo de. Etu ase, 3 liter ase de. Print bi moi bishi khushi paise. Duita pai hoile moi etu la loise. Ase. Wow, eman bhal. Etu ase de. Third wala na, sobse wala chutu wala de etu hobo de. Etu ase. Toh bosta laga toh etu he ase, eman loa nai moi toh. Ki ase koile toh moi ekla hoa para etu toh saman khan bi bishi hoi jaise na. Toh bishi hoile toh aro dhuri bole napara hoi jai. Toh etu khan toh casserole ase, pasta laga. Moi sob toh na dekhabo, hoile bi ekta khuli kena dekhai dibo de. Ki ase koile moi aro packing kuribole diktar hoi jabo na, alag manu la ase toh. Moi khuli kena dekhai dibo. Casserole toh tai ani thake na, hoile bi apni khan bi sabole mon thake toh khuli kena dekhai dibo. Pa, bote puna ase, enaka na hai. Etu dekhai dibo de. Ekta he dekhai dibo de. Etu khan bhangile toh hoishe, moi toh khalas hoi jabo de. Sabi, color toh he bishi sundor ase nohoi, guys. Toh moi olaishe de, guys, de. Sobse wala dangor toh etu ase, sabi toh kiman bi dangor ase na, size toh enaka ase de. Aro back side toh etu ase. Kunba khan toh etu nathake de. Aro etu bishi bhari ase. Enaka ase de. Etu ase sobse dangor wala. Etu second wala ase. Second wala bi eman dangor ase. Size toh bishi bhal ase. Moi thakan bi thali kena dikhai dibo de etu la toh de. Khulishe, khulishe koina na. Toh enaka hobo de. Bishi standard ase na. Toh etu ase sobse dangor wala toh. Etu ase. Aro second toh etu ahibo he. Etu eman difference nai de. Etu ase. Ena ahi jabo. Moi ena kuribo de. Toh third wala toh etu ahibo de. Third wala toh na. Etu khan fold kuribo. Khulibo ena hoina diktar hoi jabo. Etu karne moi ekta ekla dikhai di ase. Etu ase third wala. Etu ase. Fourth toh etu hobo. Fourth toh. Etu ase koile toh fourth toh ase. Ena hobo fourth. Etu khan ani bole toh bishi risk ase. Etu five ase de. Toh sabi guys, apni khan toh khushi paise na pa nai? Ena hoina sabi toh he. Eman bhal ase na he. Sabi toh, moi kiribo karne na dikhai di ase toh. One, two, three, four, five. Aro print bi bishi khushi pai jai. Etu nishina aro etu khan bi print toh bishi enaka ase de. Hoilebi moi toh diktar hoa karne etu bi moi bhal para sizing kuribole ase na. Toh etu bi dikhai di ase toh. Five ta laga toh etu ase aro khali tinta laga bi pai jabo na. Enaka la type ase aro style toh ekta etu laga ase aro ekta toh olop na. Ena la type te bi pai jabo de. Ena la sita na. Toh etu ase koina. Etu joldi etu dikhai di ase de. Apni khan khushi paise koile moi ke comment kuribi de. To guys, moi bishi khushi pa karne moi apni khan ke dikhai dishe. Aro etu ase unboxing la video toh ena hoina. Apni khan lagise koile toh moi ke phat phat moi ke DM kuribi de, koina etu janai di ase. Aro jodi apni khan etu khan sai kena kunba khan la toh order thakise toh apni khan khushi paile toh next time moi ke pre-order kuribo pare de, koina etu bi janai di ase. Aro aji la video tu yate para end kuribo. Kiman jon para last tak sai dise, thank you so much. Till then, take care, stay safe. Bye bye.